wamwene tilowere ku Venezuela. Kungoyambira chabe. Ku Venezuela tikudziwa zomwe zinachitika zokhuzana ndi president wa dziko la Venezuela, Nicolas Maduro, amene Donald Trump anatumiza asilikali kupanga ataki State House mpaka kuagwira Maduro ndi akazi awo ndi kuwatenga kupita nawo ku America, ku New York, kumene adakazenga milandu moti padakali pano adakali m'manja mwa apolisi kudikirira milandu yawo kuti ipite ku court. Dzulo ku Venezuela kunali zionetsero, masapota a Maduro anapita kuma streets kupanga demand kuti America imasule a Maduro ndi akazi awo. Endi dzulo lomwero tinene kuti dzana America inatumiza nthumwi yake kupita ku Venezuela, nthumwi imene ingatene kuti ndi ambassador wa Venezuela wa America yemwe akhale ku Venezuela. Anakakumana ndi President May Rodriguez kukakambirana nawo ziwiri zitatu zokonzekera kuti atsegulenso embassy ya America ku Venezuela. May Rodriguez atulutsa ma political prisoners ambiri amene anamangidwa nthawi ya Maduro. Kunamangidwa anthu ambiri ndipo anthu ambiri atulutsidwa. Moti a opposition, masapota za opposition akhala kukondwerera kuona anthu awo kapena abale awo akumasulidwa kutulutsidwa. Komano kwa anthu ambiri izizi zimene zinachitika ku Venezuela ndi zinthu zodabwisa kuti dziko lina litumize asilikali apite ku dziko lina agwire president wa dziko lina ndi kumutenga ndi kupita naye ku dziko lawo ndi kukamuzenga milandu. Koma amene muli ma students a history and amene mukuziwa history ya America akasiku yamba ya mu chaka cha 1989 pa 20 December America idatumiza asilikali pafupifupi 25,000 kulowa ku dziko lija la Panama. Ndipo kumeneko adapanga ataki yoopsa kwambiri kuyambira ku Panama City mpaka adagwira president wa dziko limeneli yemwe adalinso mtsogoleri wa asilikali General Noriega. Adagwira Noriega ndi kumutenga ndi kupita naye ku America ndi kukamuzenga milandu including milandu ya drug trafficking, ndipo anampanga sentence kuti akhale ku ndende ku America. Noriega adakhala ku ndende ku America. Anapitanso kukakhala ku ndende ku France. Kumapeto kwake adamtumiza ku Panama kumene anakakhala under house arrest. Ndipo Noriega anamwalira ali ndi zaka 83 mu chaka cha 2017. Zimene zidachitika zonena kuti adanchotsa Noriega adayika president wawo amene ma Americans ankamfuna. Ndipo president amene adamulumbisira ku America ku base ya asilikali ya America kumene adamulumbisira kuti ndi president wa nyowani atamtengako Noriega. Ndipo president wa nyowani adayikidwa zinthu zimene choyambirira adapanga dissolve army yonse kapena nene kuti defense ya Panama, kunena kuti Panama sikhalanso ndi army yayo. America idanena kuti siya mabase yake ku Panama, ndipo iyoyo ndi imene zipereka chitetezo ku Panama. Panama isakhalenso ndi armed forces. President wa America nthawi imeneyo adali George W. Bush wamkulu, bambo ake a George Bush yemwe adali president imene ankapita ku Afghanistan uja. Bambo ake ndi amene adali president nthawi imeneyo. Edi Noriega adali okula ndimaso naye. Adali president okula timu. Panama sipatali ndi ku America ya. Panama ndi pafupi ndi ku America. Okay? And Noriega ankafuna zonena kuti ayambe kuyendera zake, asakhalenso akupangidwa influence ndi America ya. Ndi adayamba kupanga zake za democracy za janjani anazichosa kunena kuti iye yono ndiye General Noriega. Ndipo amapanga zokula mtima kwambiri until America inanena kuti timuonese Noriega kuti ife sosewera nawo. Kudatulukira asilikali monga ndinanenera pa 20 January anayamba nkhondo ija pakati pa usiku. Amwene ndi kunatulukira mabomba zija zoti anthu ukhala ngati apenga misalano kuti chikuchitika ndi chani ndipo tilowera kuti. Endi zidatenga masiku atatu kuti mpakana apangeno konka Panama yonse. Endi kunatulukira ndege ma helicopter amene mumatsata za nkhondo mukuwadziwa ma helicopter amene aja otchedwa ma Apache helicopters.
ndipo zima helicopter zimenezi zitangotulukira mu city muja zikuuluka, asilikali a Panama adaziwaso zoti kwachema. Monga ndanenera, inali Christmas yovuta chifukwa ataki imene inayamba usiku wa pa 20, ndiye kuti wiki ya Christmas ya chaka chimenecho asilikali a America adali ali posepose mu dziko la Panama. Monga ndanenera, 25,000 asilikali a America adali mpanama, and iyi idali invasion yaikulu yoyamba chithereni Vietnam War. Akaka kadali koyamba America kutumizaso asilikali ambiri kupita ku dziko lina chithereni Vietnam War, ndipo zonsezi zidatha mene imati 10 January America itanena kuti akwanirisa zomwe imafuna zonse zatheka. Kwa ma Americans iyo inali a successful invasion. Nangofuna kubweresa ka history kameneka ndicho linga choti amene tikuodabwa ndi kuona zimene zachitika ku Venezuela tidziwe kuti Trump uja sikuti izi ziwangoziganiza from nowhere. There is a precedent yomwe idachitika mu chaka cha 1989 pamene General Noriega adatengedwa kupita kundende ku America. Zikomo kwambiri. If you like videos like these, remember to subscribe to my YouTube channel, The Black Teacher. Stay blessed.